Leiataua, o le a ta amata atu i le faamanusina mai ai o le tulaga ua faamavae pe ua le toe silasila le Taitaifono o le Lakapi Samoa e toe faaauauina lona nofonofo ai pea i le taitaiina o le fono po o le chair o le pulega o le lakapi. Ia, se i aumaiga sou finagalo aua o oe foi oe le isi tagata e mamao lau faatofalaiga. E moi, e i ai se moi o ia mea, ae e ono malie ai i le afioga i le Palemia i le tulaga ma le suiga ua i ai, ae o se vaega foi pe o se faaka le mea lea ka la faapupula ai tatou. Se i aumai sou finagalo. O le mea muamua, Asiata, na ou tilotilo atu o le fono faapitoa. It's a special meeting. E le o se fono foi lele masani. So, e tatau la ona tatou vaavaai o le fono se fono faapitoa, ae faamavae Tuilaepa, o lona uiga o le fono faapitoa, e foi nei, e sau e aveese ai Tuilaepa. Pau lena o le mea lea ou te iloaina ua aveese, aua o lea ua faamaonia ua faamavae. Fai mai le toeaina ua faamavae ua te vaai atu ua foi nei ua oo i lona taimi e faamavae, ua 20 loa tausaga o foi nei o i ai ia Tuilaepa i le tulaga lea. So ia te au la ia o le faamavae o Tuilaepa i lau matau, ua silafia e Tuilaepa matua leai ma se avanoa e tuuai ai e le Palemia le tupe lea, le 50 miliona lea tatou te talanoa ai. O ia, o ia le pogai, a le maua le tupe lea i le Iuni, le maua e Samoa, o ia le pogai. O le faamavae foi la a Tuilaepa i lau vaai, e le o faamalieina ai ia le vaai a le toatele, ona e tatau ona o ese ma faipule la e i totonu o le board lea. E tatau ona o ese faipule na. Lea na tatou maitaua lava le saunoaga a le Palemia, aua le faapolokikia le lakapi. E le mafai la ona le polokiki le lakapi pe a le o ese faipule la i totonu o le board lea, latou lea e i totonu o le board i le taimi lenei. E tatau lava ona tuu pea le board latou ia e fai tagata i le lakapi ma le faipule, ia pe tuu foi ia latou sa taaalo i le taaloga muamua. A ia manatua foi Asiata o le taua o le tupe lea. O le tupe e atinaeina ai lakapi i totonu o Samoa. E le se lakapi, e le se tupe mo le Sevens, e le se tupe mo le Manu Samoa, o le tupe e atinaeina ai le lakapi i totonu o le atunuu, ma iuni i totonu o le atunuu. So, ia te au la ia ua talafeagai lava le tulaga lea ua fai, ina ia o ese uma le aualii ia, ia faapena foi le Peresetene o le foi o le iuni latou ia le afioga foi ia Gamulauulu po o le Tofa ia Manulauulu, ia Gamulauulu, ia ma nisi, e i ai ia Kikimaea, la e i totonu, a uiga Posini le isi, ia, e moi lava e le i faipule muamua ia le loia a le foi le lakapi, a ua tatau foi ona aveese ua ova le polokiki foi o lena loia latou ia. So o tagata uma lava la e polokiki, ua tatau ona aveese se i amata lelei le tatou iuni. O lea foi e faafefefe le vaega lea, aua a na le faia nei le mea lea, lea ua saunoa le foi le tatou Palemia, ua sauni e fai se iuni fou. O le popolega lena. A lea foi e tau maua mai nai intel mai i le itu lea, o tagata a le board la e le o fiafia. Lea e le o fiafia ma faaleo le latou finagalo ina ia aveese le toeaina. Lona uiga la, e tele lava mea e tatau ai ona aveese ia Tuilaepa. Mea muamua ua leva ona i ai e leai se mea lelei o maua ai. Mea lona lua, o la e i ai tagata o le board la e le o manao e nofo ai Tuilaepa i o. Lona tolu e le o manao le Palemia e nofo i o. So e tele lava la mea e tatau ai ona lelei le alu ese o Tuilaepa i lo le nofo ai i o. Malo faafetai le taua. Moni ma faamaoni lou finagalo. O lea ua faamavae le afioga i le Taitaifono o se vaega ua leva ona tatau ona tupu mo le au i luma ma tupe. O le ki atoa o mea nei, Leiataua, o le ki atoa, pei foi ona e saunoa, lea sa la iloa e Tuilaepa, o le ki o le le avatua o ni tupe i le lakapi e atinae ai. O le fesili, aisea? O le fesili numera 1, aisea? E le ona o le leaga o result, e le ona o le pau maualalo o le tatou lakapi, e le ona o le leaga o faiaoga, e le ona o le leaga o tama taaalo. In fact, o le matua lelei lava o isi tatou tama taaalo, ae ona o le mafuaaga ua ailaulu. O le upu moni lava. Ae tatou o lava i le gagana tuusao, ua ailaulu foi le IRB po o le World Rugby latou ia, ua ailaulu foi ia organizations a Niu Sila, Ausetalia ma nisi o sponsors, ua fiu. Mafua i se a? Mafua i tagata ia e saofafai i totonu. E pei se faigofie e pei lava o tatou. E pei lava o tatou. Faataitaiga, po o le a foi lota fia maemae, afai ua leai lava nisi e agalelei mai e aumai ni tupe, a o le mafuaaga, nobody e fia fund ina se lakapi ma fia donate mo se lakapi, ona ua lava lo tou taimi o ese ia, ua tele le ila, ua tele le mea ua ila ma pogā ai le tou nonofo. O le mafuaaga lena lea e leai ni tupe e avatua. Ioe. Ae leaga o la e faapea le toeaina, manatua leaga o lea e fua i ana tali ana fesili ai, leaga e i ai le ana fesili foi le newspaper, le isi teine lea na otegia e le toeaina le teine mai, that's a stupid question. Ah. Ae le o stupid le question o le fesili sao lava ia pe ke le o tilotilo e alu ese ia. Ae fai mai, e le o au ou te le taalo. Vaavaai tatou i le ituaiga tali, o le tali lea o le tali sisio. A o le tali sao lava ia, ua leai se isi e fia avatua. A faapea e silafia e Leiataua, o au lea ou te saofai atu i i, na o lou aisi, aisi i tupe, aisi atu i tupe, aumai tupe, aumai tupe, aumai tupe, ae uma aena toe faalogo mai o lea e tapisa atu tama taaalo, pisa atu faiaoga, pisa atu tagata, pisa atu isi, e, o lea misuse or whatever. E le o lelei le totogiga e le o faa. O ai o le a fia togia mai ni tupe? O le uiga la lena lea laina te fai atu. O le tali lava lea ua leva ona tatau ona i ai. Mei ese, kiligi uma ese a. O le tuualalo foi lea e avatu sao a lau susuga i le Peresetene Gagulauulu, faamavae ma oe. Faamavae ma oe alu ese. O le tuualalo e ave i le Malo, aua lava, aua lava ne i avea fua le tupe lea. Tusa lava pe na, e le na o Tuilaepa le problem lea. E le na o Tuilaepa. Alu ese Gagulauulu Samilioka, alu ese Fale o Mavaega, o ese uma lava outou. Ioe, e tusa foi pe tou te le polokiki a o outou uma lava ia na i ai i le board lea, o ese uma, o atu nisi fou, la foi ua i ai isi sui fou. Ai, e toatele isi iugi, la foi i ai iugi mai Savaii. E oo lava i le management, e oo i le alii lea ua CEO, kilia ese ma lea alii ia, alu ese. O ese uma. Ioe. Aua e le mafai ona alu ese le toeaina ae tuu ai lana fanau i o. E leai, leai lava se mea faapena e mafai ona make sense i le soifuaga lenei. So e to lou pulou i le faaiuga a le Afioga i le Alii Palemia. Aua lava, aua lava ne i mamulua i ai le tupe lea. Leaga e le aoga. E tusa foi, o le isi tagata, ua leva ona aveese ma le CEO lea. Ioe. O ese uma, e oo i le pule le alii ia le manager le, a, le, le alii le, le taitai malaga manager le Manu Samoa, o ka latou uma ia, out. Ua lava. O ese o, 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 e sue nisi kou galuega po o fea nisi mea kou ke aoga i ai ma agavaa i ai. Lele ola, ola le tama tuai. E lelei foi la le prove o le point lea Leiataua, leaga na ou matamata atu i le faatalanoaga se tasi a le uso foi ia Sioeli ma lana faatalanoaga. Ia, o tatou ia e pule, e pule lava se tafuge i le la o lona sa. Na pau lava lea o le vaega, leaga, leaga o au ou te tu, ou te, ou te, ou te puipuia le tagata ou te iloa e le gata o la e tautala sao, a o le tagata na afu sao i le, i le, i le, i le igoa na iloa ai le lakapi. E le i logo malie i lau faalogologo atu. Ae na ou iloa lelei lava tagata ia na faatatau i ai le faiga o le fesili lea na fai ai le fesili a Sioeli lea na fai. Ina ua ia fesili ia Tuilaepa fai mai, o lea e tele mai tala a isi aualii ia mai fafo. O lea ou te iloa lelei lava tagata ia e faatatau i ai faamatalaga ia a Sioeli. O se taimi foi i Sports Talanoa, o le a toe tapa finagalo. Ae na fai lea o lana saunoaga ma faapea, ia ai lava ona o le Manu Samoa ia na lagu ai. E i ai le tala faapena na ia faia. A, fai mai ai ona o le Manu Samoa lea na lagu ai. Ae le i, e le i omai e taitai ni, ae tauga mai nga ia, ia, ia qualification o Tuilaepa, le tau vivii ai e lenei tama o Sioeli. Ae fai mai, ia o oe sa e Taitaifono o le au Siusega. Te i tau mai oe na e Taitaifono o le au lakapia Siusega. Ia ua laki le tau mai ea po o le au ea a Apia lea na tau mai tulou le o Apia ia ua leva ona i ai e le ua leva ona faavae Apia po o Apia ea po ia po o le Malisi ea na tau tau mai i le Malisi tulou ua but ia te au o le matua leai se faiaiola o lea ituaiga tagata faasalalau ua avea le kiga ma lona loto leaga i tama fa i alo o le Manu Samoa. Tulou a e ioe nai nai uso ia ia ua ou taua atu le afoa ma a a leaga e leai lava nisi o faaleo o la finagalo faalautele leaga o isi foi aualii tulou a sa tatau ona faapea mai ia leaga e i ai isi tama tuai a le Manu Samoa lea e pei e palaaai e tautatala mai luga. Ioe. Ia po o isi tama foi gale la e fiafia ai mea Tuilaepa la e fai. Ae ona o lou faalogologo atu, e pei e faatatau le faiga o ana, o ana saunoaga, leaga o lea o le afioga o, o Toleafoa Andy Lupe, o ia o le Peresetene o tama tuai o le Manu Samoa. Tasi lea tama matua. Ioe, o le afioga ia Aumua Toovaega. Ia tulou ta te le tau fai atu, tulou isi centre, ae ou te le iloa pe i ai se isi e mafai ona faaluaina le numera 13 lea i aso la ma aso nei. E le te le tau fai atua tulou nisi o i latou. A o le faiga o lana fesili na fai ai, e toeitiiti lava fai mai e leai se aoga o tama ia. A silasila la i ai le ia taua i ia ituaiga, lea la kalali foi lea o le, o le, o le sosolo o le, o le, o le taufaaleaga o le toeaina. Ona o lea e fiafia foi lea ituaiga tagata. Na fai ai lea o le fesili faavalevalea e tau maualaloina ai le afu. Ia ana taalo la, o le fesili. Na, na, na sisi ai se fua a Samoa ia Tuilaepa i, i, i se lakapi. O le a se mea lena taitai i le auasiusega tulou le tauasiusega. O le a se ngā mea e matautia ai Samoa? Tatu ai. A ua tatou vaai tatou i ai, ua avea le leaga o loto ma le le fia o ese. Ua amata ai na tauai, na o le gaui lava ma tauai mai i le atunuu. Ma tuu maualaloina ai le afu sisiga, ioe, o, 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 o tama tuai aemaise foi o alo o le atunuu o lo o faaauau pea le latou tautua. O le mea lea, a fai atu lava e le fia o ese le aualii lea i ai i le taimi nei, e matuai tatou lagolagoina faatu loa e le Malo se iuni fou. Ia ae o ai laia lea e fai pea latou iuni ia po o fea e tua i ai a Leiatou. Sao lelei lava. O se vaega taua lena ma se vaega faanoanoa lena o le faatalanoaga lena faapea mai, a na leai le Manu Samoa e le iloa tama taaalo. O le sao o le mea, a na leai tama taaalo e le iloa Samoa, ma ua tatau le Malo i tufaga pine taualoa lea o le a fai nei ia Iuni, ona ave pine a tama taaalo na iloga ai Samoa ma taulelei ai Samoa. Lena tonu lava. Ioe. Ua tatau, o isi vaega, ma faafetai ua e afea le mataupu lea, ua laga, la e malamalama le Afioga i le Palemia. O manatu nei, o manatu nei sa le mafai ona faia, tatou te fiu e tui atu, ae le i taitai ona popole ai Palemia sa taitaia muamua, e le i popole foi Fiame i le vaega lea. Ae moni ma faamaoni, a fai pine taualoa, e tatau ma ono mea, tama fanau ia. I latou ia na, na sao lea na maumaualuga na, na oo ai tatou i le quarter final for the first time o le ipu o le lalolagi. Tau na pine taualoa uma tama na faiaoga e oo afai ua fai i lagi folauga, ia e deserve e nai o latou matua ma taitoalua ma fanau. Ia, tatau, o le mea tatau. Aua a le faia le mea lea, faigata ia ona toe tape le mea lea ua fai e le o Sioeli ma Tuilaepa. O le tau maualaloina o tamaiti, o tama sa taulelei ai Samoa ma le igoa o Samoa i fafo i lakapi a le lalolagi sa fai. Le gata i na o le toafitu foi na siampini ai le, na siampini. Latou uma lava na e tatau ona fai latou pine taualoa, e pupuni ai le mea valea lea e tau aumai e, lea e tau faifai mai e le aualii ia o Tuilaepa ma foi ma Sioeli. O le matua le mafaufau lava le saunoa faapea i tama sa lelei ai ma taulelei ai Samoa i totonu o latou taaloga. E vaai tatou i ai. O le fesili, o ai, o ai na mafua ai na laualuga le igoa o Samoa i le Manu Samoa? Leaga e le nofonofo le Manu Samoa tulou lava, te i ua lauiloa fua. E lauiloa ona o tagata la e tuia le tiesi e faailoa ai o tagata. Ae o le mea foi, o e ta te faafetai i nei uso, e leai leai se taimi e tau te vaai ai i le faasoa a Toleafoa Anitelea Aiolupo po o Aumua po o June Tonuu po o Lemalu Semosititi. Ia, o lea ou te faasoa atu au tama ia ou te faasoa ai, i se tama o le au Toleafoa, Limi Toleafoa, tulou Vaafusuaga po o, po o. E leai leai se taimi ta te faalogo ai e talanoa mai nei tagata, they are bigger than the national team ma le atunuu. Leai. E tele lava le latou, le manu Samoa ma le lakapi Samoa, nai lo latou. Ae a e faafofoga lelei Leiataua i le faatalanoaga lea na fai nei, kusa matuai taumafai lava Sioeli e vali Tuilaepa that he is bigger than the game. Ia. Kusa o le, o le, o le, o le valiga ngā lea na tagofi vali mai ai le polo faila lea. Fai mai, this man, Tuilaepa, is much, much bigger than the lakapi Samoa, than the manu Samoa. Vaai kākou i ai le ituaiga. Ua uma ona fiu e kukuli ese ma le polokiki. Uma ona fiu e tauagau e o ese ma le nofoa Palemia ua faiaina. E le mafai, e le fia o ese. Le na tagolima atu i ai le malosi o le faamasinoga ma kiki ese. A lea foi ua oo mai lea mea, na omai laia laulau vivii mai fai mai o a lava o mea na fai, o mea na fai. A lea foi ua oo mai le lakapi, sole, o lea foi ua sau le tama lea, sau tau valivali mai le mea lea faapea mai, e tele atu, e tele atu ia tulou ia le toeaina, nai lo le lakapi. E matautia le fou malo ma le faasili aupule o ia ituaiga. Ia ia ave uma, ia ia sili atu, ke iloa lau tala. Leaga e manatua mai le ia taua na fai lau tala lea i le palota o le 2021. O au ana fai na fai lava lau tala public lea. E oo i le Atua, ou te talitonu e le i talitonu Tuilaepa e mafai e le Atua ona faatuilaloa ia. I le taimi na o mai ai i le palota o le 2021, leaga a fua lau tala lea le ia tau. E o i tua e fai faiga palota i le 2021. 47 nofoa la e lui, la i le HRPP. Ia. Ae na le 4 nofoa la e o ai Laauli, o Fiame, o Soalo, o Sa foi o Wayne, ia aemaise o Olo. O e tau mo o e tau manatua mai foi. Le uiga na na lai na fiu e o a Laauli e fai le lakou leitio fo, what do you call the road show. E o ai faataamilo. Ae na o le, na, ae ula i ai. E le i ago, o au na fai lau tala na, even, I don't think even God, nga mafaufau ka maloa. E mafai nga foua e ka maloa, e le Atua lona malo. Yes. Leaga o mafaufauga tonu lava ia faakagata fau, faualuga faasausili. Lena, lena, fa, lena mafaufau ai foi Nepukanesa latou. O le a le mea na iu i ai. Ou te iloa le palota 2021 lea taua a toe faakepa nei ai. Leaga even le toatele o le lalolagi o le atunuu. Even iā Samoa i tagata ia ua believe le taimi lenei. Back then i le 2021, toatele e na faaamuamu, e le i talitonu. Le ala lena na ala ai na fai lava lau tala lena. Le ala lena na fai lau tala, ou te lagona e even i le Atua. Ke iloa ai, e le iloa pe na fai atu ia nisi e fautuaga le toeaina se tatou anapogi. Tuu i le Atua e faapea mai, ae, o a ngā mea e 47 le numera lea ou te saofai ai. Ioe, faaaoga fai mai, e fai mai afioga a le Atua, e le o le malosi, e le o le fikafika, a o le agaga o le Atua. Ua nei la. Ia, le mea la lena. Aua ne i ma, ia lena. Aua lava, aua lava ne i mafaufau se isi, e tele atu, ma poto atu, nai lo le na faia tatou. Lea foi la e oo i le toaiga le lakapi, te iloa ou faalogologo i le faatalanoaga a le tama lea. Sole, tusa o le viviiga lea e vivii ai le toeaina. Tusa o le toeaina na invent ina le lakapi i le lalolagi. Tusa o le viviiga na lea e vivii ai. Ia o fea ki mea e le i atoa se 100, tulou, e le i atoa se 100 tausaga, e le i atoa se 100 tausaga o Tuilaepa. A ua already faailoga le 100 tausaga o le lakapi i Samoa. E se vaai tatou i, ae sau faatalanoa mai le toeaina ua pei o le toeaina na avatua le taaloga i Samoa, ua pei o le toeaina na faia uma mea tau le lakapi. A le tagata tonu lava lea lea tou te vaavaai mai ai. Tagata lea. Aioe. O lau uo. Sorry. E matautia lea ituaiga. Ia, ui o lea, na pau lava na, e pule lava ia i isi ana mea e fai pei foi o le taua, Ae na pau lava lea o le vaega lea ia te au na lagona ai lou faanoanoa, ona ua ia ta'u maualaloina ngai kama o le Mau Samoa. Ae na ou iloa lelei le tagata la na faatatau i ai ana tala. Aua leaga na manino lava lana tala, pei o le isi aualii lea e pisa mai fafo. Vaai. Ioe. Ia, a o le fesili, e tou te tutusa, e te tutusa ma tama ia? O le fesili lena i le taaloga. I. O le, o le, o le, o le salo o le, o le mea na e ia, talosagaina ia, ia le faigamalo. O i latou uma lava na i le au lea na, na quarter final ai tatou i le World Cup, tatau ona, ona maua uma a latou pine taualoa. Ia, a toe lola ma le iloiloga lola la nisi i tua mai, e sa stand out le latou performance, ia ma tautau ai ia le igoa sa, e le gata i lakapi a o fusuaga, o a lava ituaiga taaloga sa tautau ai Samoa ua tatau ona pine ua tatau ona fai uma lava pine a latou na. Ina ia aveese lava le manatu lea faapea a leai le Taitaifono e le, e le ola ia ituaiga mea faapenei. Lena tonu lava. Ia te au la ia, ia, a le o ese uma lava le Komiti lea ma le Laulau-a-Fono, la e tele isi uni, la e i ai le uni e uni atu lava i Aleipata, Kepakasi, le anoanoai, la e i ai le uni a Siumu, vaai, lea ua tatou vaai atu i le sau a Safotu, nai lakapi, nai uni ia lea ua matua sau i luga i lenei taimi. Tuu ai foi se avanoa i nai na tagata, tulou. Ioe. E aua e leaga e le na ma le laina tulou lava, o le tele lava, Malisi, Moakaa, Apia, Malisi, Moakaa, Apia, Vaiala, a, e tau loa Vaimoso, e tau loa iuni nei, se, o Sikopa, o iuni nei, se o iuni e le toe tau, e le toe tau la e ia. A o le, a o le taimi la lenei i le lakapi la le ua i ai Samoa, le ia taua, leai ua sasa ai le kamauli. Ioe, kamauli mai Savaii, Kepakasi mai Aleipata, Siumu mai tua, Laumosooi mai Siumu, sau le au o Safotu, sau le au o Sakalo, sau le au, ua, ua sasa mai, laku le laumua o Tumua, vaavaai, alu atu. Tele o, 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 o au mai isi kalapu ia, ia te au, e le o ogi. Ae taitaifono ai le tagata, e le o toe faia, e leai se au lakapia le pa, se iuni. E leai se au lakapia le pa, ae 26 tausaga o taitai, o taitai iuni. Asiaka, ua, ua tofi, pau lava lau fesili foi lea, lea ou te le o maua lelei, ua tofi se, se Taitaifono sui Tuilaepa? Leai, o la e, o la e taoto i lalo o le Peresetene i le taimi lenei. O la e taoto ia le tofiga i le Peresetene e pei o la ua faamavae. A la ua taoto i le Peresetene. Ia te au ia e tutusa lelei lava le aveese o Tuilaepa ma le aveese o le Peresetene ma le aveese o faipule uma la e i o. Aua ne i aveese tupe se i vagana ua aveese uma le vaega lena. E le faapea na o Tuilaepa e tatau ona aveese, e aveese uma le vaega lena. O le saunoaga tonu lena a le Afioga i le Palemia i le faatalisanoaga i le Soalepule ma le Fetalaiga ia Tapuala, o le tofa sao lava lena lea sa momoli mai e le Afioga i le Palemia. E le na o le Taitaifono, e o ese uma ma le polokiki. O ese uma. Ia te au foi, o tagata foi la ua i ai, ua polokikia foi isi le polokiki la ua i ai. O ese uma. Ia ona toe fai lelei lea o le filiga sao ia latou, e le o one. Ae afai foi o avanoa ia, pe o le a tulaga faasalalau loa po o le a se isi, ma ua tatau loa ona toe sui foi ma le faiga o le faavae. Toe sui, toe silasila i le Constitution ma toe teuteu faalelei. Ua tatau loa ona tuu i ai ma se vaega na i totonu o le faavae e sa e le mafai ona na apalai ai se polokiki. Ia ma fai faaleni alauni o tama, ae le o le taga alaisa ma, a foi mea sa fai i aso ia, taga alaisa ma pusa apa. Ah, ma o aufai. Ia, tasi lena vaega. O le isi vaega le ia taua. Ia, ou te iloa la ua manino le matou le vai. Ia. Aua se vaega faaiu la e salagi ai le ka faasoa, e le seetia le Palemia i lea faamavaega ua tulai mai. Leai. Not enough. E le taitai, e le seetia ai le afioga i le Palemia ma lana Kapeneta, e le seetia ai le mea lea. Ua na o se foe faaee i le tau. Ioe, pe ua na o se ulu e valu faamataosi, ae le valu mamaina vaeatu le faafofoga mai a le atunuu. E ngā.